Alors, yo tout le monde, c'est Nathan. Du coup, on se retrouve sur un jeu qui est comme Fortnite, sauf que c'est Fortes, je crois. Du coup, en gros, en fait, le but c'est de baiser les gens. Voilà, clairement, c'est de les tuer. Ok. Hop. Ah ben, d'accord. On s'est tué les deux. Est-ce que... Qu'est-ce que je vais dire, ouais. Je vais dire... Déjà, t'es éliminé. Hop là, et toi t'es éliminé aussi. Voilà. Et toi, tu pars aussi. Hop. Bon voilà. En fait les gars c'est... Ok. C'est chaud de viser comme ça les gars, mais j'ai pas le choix. Allez hop. Comme ça. Hop. Il faut que j'essaye de jouer un V1. Hop. Ah oui, c'est ça qui me met. Pas de problème. Hop. Ok. En fait c'est pratique cette arme en fait les gars, je l'utilisais tout le temps avant. En fait c'est hyper cool. Bon le snipe aussi il est cool, mais... Hop. Et comme vous voyez, le plus efficace qui peut tuer plus rapidement une personne, c'est celle-là, il n'y a pas plus meilleur que ça. Si vous êtes loin, c'est pas ça, c'est le snipe. Si vous êtes pas loin, c'est ça. Et en plus, c'est hyper stylé. Vous pouvez faire des sauces tomates avec. Je rigole, en fait, vous pouvez faire des têtes. Mais ouais. Bah alors, il n'y a personne ou quoi?
Hop. Hop. C'est instant. En fait, c'est super stylé. Hop. Ok, là il est loin. Hop. Hop. C'est vite fait. Mais bien fait. Hein. C'était tout pour cette vidéo. Et yep, tout le monde, c'était Nathan.